morning, good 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 morning. Good morning, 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 Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Magandang morning, Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Kumusta po kamo gabos? Saan man kamo nagalaom, nakamugabos, nasa marahay, nakamugtakan sa mga oras na ini. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man na Porto ka, saan man na parte kan mundo. Kumusta lamang po sa tuyang lakdangon niya na paggaldaw? Para po sa gusto magpaabot ng reaksyon tabi, ang sa tuyang numero 0966-203-0034, 0969-088-5548. Good morning, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Good morning na mga senior citizens, mga lolo, mga lola. Good morning tabi mga teachers. Good morning mga kasambahay. Good morning tabi and sa tuya na mga trabahante sa pribado asin sa gobyerno. Good morning everyone. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Kasabay niya to mga tugang si Ronald Baldo sa Technical Department, sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta sa pag-aaga. Ngunyan tabing aldaw, pagpaginutan niya ni Chief Reporter Jimmy Nazalita, Alarmario, Joshua Bino, kasabay po si Angel Mustasa, Jomar Bien Asin, Karen Ala. Good morning na, Ismail. God is good all the time. Maramong tarawan mga buwan namanong report, hali po dyan sa luwas kay Baan, Mega Force Patrol. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Report, kasabay po si Angel Mustasa. Angel, good morning Angel. Come in Angel. Hello Angel. Wala na tabi Ronald, naputol na si Angel, wala na? Ha? Wala na? Naputol, dahil na nakalaog. Alright, sige daw, Angel, come in Angel. Radio program na nakakaiba. Okay, sige. Uy, sandali lang may pinadras ako digdi si Ninong, Rode Ante. Mga tugang na obituary. Tabi, ay, halat ko na. Yawan pala sa ibong mail. Tato, basa ko tabi, sendo ha. May pangapudan si Dr. Rode Ante, taga-boss ng mga kapamilya, tabi, Basta pasadahan tayo yan. Ito na ako na baka malig ba ko kaya Pinaparam po sa gabos, amigos y amigas na si Violeta Vit Ante Los Baños, wife of the late Jackie Los Baños. She lie at state in St. Peter Chapel, Bugtong, Legazpi City. Ang lubong tabi gigibon sa Sabado, mga tugang Hunyo 27, dyan po sa Bicol Memorial Park. Okay? Ipaaram po sa gabos na si Violeta Vit Ante Los Baños, agumpo ni the late Jackie Los Baños, gana po siya. Yon po sa iyang remain nakapatinti sa St. Peter Chapel sa Bugtong, Legazpi City. Ang lubong sa Sabado, Hunyo 27 po yan, Bicol Memorial Park, Gigibo. Nagkapaisi po, mga tugang iyo po, si Dr. Rode Ante. Alright, sige. Nasa linya na si Angel Mustasa. Angel, good morning. Go ahead. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa kayang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Ma-deploy nin mga kapulisan ang Legazpi City Police Station sa Kabaangan High School. Diyan VP Henry sa Barangay Kabaangan, Legazpi City para magbantay sa mga oras kan paglaog. Asin pag-uurulian kan mga estudyante para dain naman mautro ang pangyayari kung saan nagkaigwan ni rambulan sa luwas kan mga eskwelahan na bigla sa imbeltohan VP Henry ka nakalihis na aldaw.
Sigun kay Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., happy ka na sabing pulisya, kan maglakop VP Henry sa social media and video ka na sabing rambol, tulos na nagkondukta ng verifikasyon, asin investigasyon na sagod na nakipag-coordinate sa eskwelahan, asin na tulos man VP Henry na naaksyonan ang nasabing insidente na ipaapod ang mga involtong estudyante kay bahan ang sindang mga magurang para sa disciplinary measures basalo naman sa polisiya ninda. Mientras VP Henry sa lado kang PNP makonduktaan sa indang Women and Children Protection Desk nin referral sa City Social Wealth and Development Office para matauan ni nababagay na interbensyon asin pagiya ang mga imbeltong minor de edad. Sa Presidente VP Henry, padagos ang koordinasyon kan hepatura sa mga eskwelahan, mga magurang asin iba pa mga kinakaipuhang mga ahensya kan gobyerno para mamantinir man ang ligtas asin maray na kapalibutan para sa mga estudyante digdi sa Legazpi City asin maibitaran man VP Henry ang mga kaparehong mga insidente sa manibibang parte kan syudad. Kasor, anong kausa na nagrambol sa mga estudyante da? Dain naman VP Henry pig disclose kan eskwelahan pati na kan Legazpi PNP dahil ang VP Henry may mga minor de edad na imbelto duman VP Henry sa pangyayari Oh, saan nagrambulan sa luwas o sa Laugang Campus? Sa luwas na tabi VP Henry, partikular na dyan sa may kahalabaan kan Rizal Street. Oo. Dyan baga VP Henry pakaluwas sa inang eskwelahan. Ako na ko, pabayaan ko sa magralang bulan. Maling may maludog pag-uruli. Pag-uruli, magruludog, budak magrulugad-lugad, magdurugo, yan magkakuroa. Mga maisugon kaya. Ayun nga ni, ayun ako, susko, paano kang pipanaram, magrambol, o kung ano, magdurugoan yan. Ayun yan. O, tapos kung yung problema na kan mga otoridad, so pasaway ninda. Opo. Di ba? Ay. Yes. O garing, di man pwede na pig-isip ko. Takon ito. Oning, ang sako yung kaisipan, Bakit ito? medyo sa di pa namahaw eh. Di man ito pwede o garing. Pero kung, ay, Paano manultol? paano manultol? Pipanaram. Okay. Garing, ang Anyway, kaisipan mo nga, Henry, yan, talagang sa di pa lamang namahaw. Maluyang, garo nga ibang dalagang utak mo nga na aga. Gariday ka pa VP Henry kibit-bit na sinapna na Garo nga batas. ka nakasap ng bataga, ako niya na aga. Okay, sige. Yan, VP Henry. Ang mga dugang pa pong informasyon, halit sa luwas, sa kan PYZ Enterprises, Angel Mustaza, District. Salamat Karen sa report, Angel sa report, hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa kinamumugtaka ni Karen Ala. Karen, good morning Karen. Karen. Naputol. Okay, Pading Al na muna tabi Ronald. 20, makalipas ang alas 5 in morning. Good morning, Pading Al. Pading Al. Hello. Yeah, good morning, Padi. Salamat, Tabi. Pade, good morning. Ano yun man makalaw, gano? Iyo, mata ito. Pagkaya natin, pagkaya. Okay. Dahil pa man tatao. Dahil pa man tata. Okay, sige. Anyway, Pade, sa informasyon, sagod sana sa papel. Minsan, mga programa kan Department of Agriculture na dahil man aktual na namatian kan mga paraoma para tanom sa barangay. Siring digdi sa Legazpi City, may memorandum of agreement na pinasa sa sanggunian na panlunsod para tawanin autorisasyon si Mayor Isiama Ismail na pumirma sa memorandum of agreement entry kan city government asin Department of Agriculture para daw sa pagkapakusog sa implementasyon ng mga national program kan DA sa objeto na mapadakta produksyon ng mga produktong agrikultural sa barangay. Taliwas ini sa aktual na nangyayari enot ang importasyon ng bagas na lalong minapadisganar sa mga paraoma dahil baratohon ang bakalan ng mga produktong agrikultural lalo ang paroy, kasabay ang kopra, mga halimbawa sana iyan na gusto na sana agadon kan mga negosyante dahil sa importasyon. Pati na nga ni so karning orig, manok,
mas dakol ang supply ngunyan nahali pa sa China Mhm. kaysa ining mga produkto digdi sa lokal na dahil man minaagwanta ang presyo dahil nga napipiluhan kan mga produktong imported. Mhm. Ngunyan, tapos na lamang ang tag-init, nagataga-ura na baga, dahil man namamatian kan mga paraoma, para tanom, para tamanin hayop, ang tabang kan gobyerno. Mhm. Sa tabang kang gobyerno sa ano? Ano pa di? Ang tabag o ang tabang? Matindi talaga. Anyway, Okay. Mm. so, unit ko kaya sa PYC, kukang ko pa, charge ko pa Okay. ano ini, Mhm. Mhm. pasiguro talaga na baka naman mag-brown out. Aha. Anyway, yun yan ang sitwasyon na sentimiento kan mga yaw sa barangay, mga paratanong, paraoma, na dahil man na mamatian ko yan ang aktual na tabang kan gobyerno nasyonal dahil ang natawan prioridad iyo ang mga produktong imported. Mhm. Yan, dami pa diyan, magkaras kan informasyon digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, nasa linyaman si Karen Ala. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry, thank you. Good morning. Anyway, VP Henry, update lang. Yaon natabi kami dito sa may Bakakay West, sa may City. Para taon assignment kita ngunyan. Yan lang ang napita. Pero sa dagdag niya itong bareta, nasa lokal na gobyerno na kanligaspi ang bola, kuno arin formal na pupunan man ang payout. Kaya itong 1,000 pesos na asistensya para naman sa mga parasira sa syudad kanligaspi. Matapos ng aprobaran kan sangguni ang panlalawigan kan Albay, ang ibinilog na ordinansa kan sangguni ang panglungsod sa nasabing bagay. Ang pagkaka-aprobar palantabi kay ni VP sa panlalawigan, iyo naman ang pagkakadeklara kay ni na valid as in operative kan Committee on Budget and Appropriation kung sa insusog sa ordinansang ipina-aprobar kan sangguni ang panlungsod. 10 milyones pesos ang ipinag-alokar na pondo sa subsidiya kan LG Legazpi para sa mga nasa 487 na mga rehistradong parasira na nakabase sa lista kan City Agriculture's Office. Mantang igwa dapat initipig babangka ng mga small fishing vessel asin talagang residentes ini kan syudad kan Legazpi. Ang nasabing asistensya tabi dito, pati paangkan tabangkan LG Legazpi, kapangenot iyan ni Mayor Hisham Ismail sa mga sektor na talagang sikapuman sa pagkabuhay, asin nabinggo palalo sa pagkabuhay kan sunag para taas kodo, asin kasarabay pa dyan sa mga tricycle driver. Baliditan ni Anmari resibiman kan mga parasira, kan 1,000 pesos, asin kun ini mabalidar tulos kan syudad. Pwedeng ano man sa aldaw o bulan na ini, automatiko maarangkada na ang payout sa mga kwalipikadong parasira na rehistrado sa syudad kan Legazpi. Mhm. Yan, VPN yan report, Karen Ala, DCGT News. Salamat Karen sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nagdadangog kamo sa 5:26 na oras po sa Pilipinas. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Nasa linyaman, mga tugang ang dagdag na istorya, hali po sa ko. Maguna ko may report pa. Wala naman pala. Alright, sige. Bueno. Leonito Gaviria Mano. Good morning tabi sa imo. At saka good morning tabi sa mga kababayan ta na may mga birthday ngunyan. Happy birthday. Ay pangyari kay Jimmy. Ay nako, bata may meeting kami. Basta na. Alright, sige sana Jim. Rest na muna tabi Jim ha. Get well soon tabi Jimmy Nasalita. Ang panahon tabi digdi po sa tuya mga tugang na programa sa DCGB yan hatangani po na solve
mga tugang ang sa tuyang Aldao. Kumusta lamang po ang sa tuyang buhay? Mga birthday. Mga birthday celebrants natin. Magandang morning, Tabi Isendo. O i-text na po sa inyo mga birthday greetings. Dumang kita sa 0966-230-034 at saka dumang kita sa 0969-088-5548. Ipasadahan ta na iyan mga tugang na mga pangyari dyan sa tuya tabi na kapalibutan. So gusto tabi na magpag-greet ngunyan na pagkaaga. Good morning, Henry M. Pakigreet po sa kuyang tugang na maselebrar kan sa iyang birthday ngunyan na alda. Ay wala man sa pangaran mo, Mylene. Tugang kang pangaran mo. Belated happy birthday po sa apo ko na si Mylilita sa aga po. Ay ngunyan inya. Ngunyan ha. Belated happy birthday po sa kay Mylilita Tabi, no? Hali kay Mamila. Yan, hali kay Lola. Ang mga arapunan bagang niya si Mamila. Yan. Si Papi Da. Papilo. Diba? Papilo. Yan. Ako ang gusto ko at mga apo ko kung ako magkaapo na ngapon sa kuya, Daddy Hen. Yan. Daddy Hen. Alright. So mga kuha natin dyan ha. So mga may travel. So mga travelers natin, magandang morning. Ingat-ingat po kamo sa mga pagmamaneho. Buda po sa mga lugar na dudumano nindo. Haloy-laway sana. Di magparapakaskas kandalagan. Tangani po na dahil kita ki problema. Okay? Bueno. So, wala na. Okay na. Wala na pala tayo. Okay na. Sige, tabaka may mawalat kita. Tapaminsan kaya may nawalat kitang daita na babasa. Mga tugang sa tuya at tabi na programa. Sandali. Bakit kaya hindi ko makita yung ang sa tuya na mga bakit kaya ganito yun? Ano nga ang problema mo, Henry M? Belated happy birthday man pala sa kuyang sister-in-law, si Jennifer Azul Maceda. Yan. Happy birthday. Okay. Sige po, nagharalo na so. Kadakon na kan mga nagruluwasan sa kuan adi. Sa tuya tabi na palibot. Alright, sige. Di bueno, 5:30 na sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines kan mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz sa Newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantaway. Headlines ko niyan. Malacanang handang magdugang nin pondo para sa seguridad ka mga estudyante. NBI, makonduktanin si paradong investigasyon sa nangyayaring shooting incident sa sarong eskwelahan sa Tacloban City. Mantang incident ng Pababadil, asin pananaksak sa laog ka nagkaferang eskwelahan sa nasyon, di pa imbestigaran man sa Kamara de Representantes. July 6, impeachment trial, doable, asin bako imposible, sigon sa Senate Clerk of Court. Pagiging presiding officer kan Senate Impeachment Court, oring-oring man sana, sigon kay Senador Chis Escudero. Mas nakulang parte kan buwis sa 2027, mapapaduman sa mga LGU, sigon sa Malacanang. Social media, binasol sa paglakop ng culture of violence sa mga jóvenes. Ang gulo ng extremism sa insidente ng pambabadil sa Tacloban City, pigi-imbestigaran kan Department of Justice. Mantang CHR, naglansa ng investigasyon sa Tacloban shooting asin Cavite stabbing. Senador Chis Escudero, kinayumaan ang tangro na Senate President pro tempore. As in, ipinagrekomenda na si Senador Soto na sana dahil masaloy na ini sa Senado. Mientras tanto, ICC, di pampang personal, si dating Presidente Rodrigo Duterte sa September 7 status conference.
Prepaid Load Forever Act. Isinulong ni Congresswoman Leila de Lima sa Kongreso. Ang hiling ko ang gusto ko sa pwedeng hiling ni Congressman Leila. Apera kay tama yan pa na ang load dapat na nag-expired tama. Ang sabi niya, hilingon, iyan nga, binakal na. yung nga ni, Ang sabihin, sa binakal mo, sa imunahan. correct, nata mag-expired yan. May point yan si Ah. Congresswoman de Lima. Ang saro niya pag uning pamasay kang eroplano. Tapag naghahanay ang travel mo, nagmamahal. Ibo na. Di ko aram kung anong batas na nakapalaman niya. Kung nataarog iyan ka, di pwedeng garo stay di sanaan. Regardless kung haluyong ka, mag-travel o harani ka na, pareho ang presyo. Pagarayo mga mag-travel, mga pirambulan pa. Baratoon man. Piso, Kaya nga, piso. Pero pag haraniyong ka na, magkakigig kang presyo. mil di mil. Na nga ni. Baka pwedeng hilingon iyan na ang gulong niyan, di ba? Mm. Okay. Okay, so yan, Lippy, ang mga headlines ko niyan. Ato dyan, Campiwes Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Mm. Sa mga naghahanap po ng POC, Yan. pati yung mga eskwelahan, Mhm. may available na po ko niyan na mga units na yaon dyan nag-arabot sa tindahan ni Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Very good. Anong available pa rin? Yeah. PowerPoint? Available na, so POC. Ini-hard ang gamit ko. Ayan, okay. Push on Okay. talk over cellular radio. Yes, dabe. Cellphone nabi at sipa. Rather not. Okay. Okay, so alis sa news base. Ini po si Mardila. Pag-abot sa mga komunikasyones, PYC Enterprises na nanapon Yan. 24/7 konektado ka mo Mhm. sa inman sa mundo. Oho. Ini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paligmal, sa mga front page. headlines. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. 5:35 oras po sa Pilipinas, asin mga tugang sa DCGB. Sandali lang, alamin natin ang mga report sa kalagayan ng panahon. Adi nagsimbag o. Sige daw. Aramon talaga sa duty ko niya na aldaw. Sino kaya ang duty? Sino kaya ang duty ngayon? 5:35 now. Hello? Good morning, DP. Good morning, amigo. Yes, DP. Pagaw na ko, siya ang duty. Takahaloy magsimbag. At dyan, BP, maapodit sa mo pag-duty alas 6. Oo, kansarong alaw pala, hindi ako nakaapod tulos. Naghalat pa lang kanapod ko. Naghalatan ka mo. Oo, na-late pa ako, Aram pati sa kang pagkalit ko kung nata. Pig monitor. Pig monitor ka man. Oo. Sa Baguio. Oh, gari palibasa, tato mag-trace kan low pressure buda bagyo konsen maagi adi. Eyo, pigagamit sa imo. Piga-apply sa konsen madala. Eyo. Iyo nga, taday ka man niya nag-upload. Uyugon mo Kung bakos na ito under, baka nadagitan ako. Eyo, pantay sarado. Okay. Sige, Migo. Go ahead, Tabi, sa forecast. Iyo po, BP, marhay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast. As in, update taligdi kay Bagyong Francisco. So, kasubagong aga nga ni ang sentro ni Bagyong Francisco, pig kakarkulutang nasa distansyang 415 kilometros, norte sirangan yan kan Itbayat, Batanes. Ini-VP nagluya na sa sarong severe tropical storm, so typhoon category ini kaso banggi. Kasin mo niyan igwa na sa ng maximum sustained winds na minaabot sa 100 km per hour. As in, so gasnes man o so pagbugsok kang paros, minaabot na sa nasa 125 km per hour. Ini padagos na naghihiro po kasi ring digdi sa direksyon kang norte sirangan sa likas na 15 km per hora. So nag-recurve na ini BP. As in kung dai mabagoan presenting paghiro as in direction kay ini, posibleng sa masunod na 12 oras na sa 575
kilometers kang northeast Itbayat Batanes ang sentro kaini, asin sa masunod na 24 oras maluwas na ini kan Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa ngayon, BP igwa manggiraray na kabanderang tropical cyclone wind signal number 1 tuman sa Islacan, Batanes. Dahil nga ni kaining bagyong Francisco, padagos manggiraray na pigpapakusog an habagat na madaraki mga pag-uran sa dakulang partekan sa tuyang nasyon. So digdi sa Kabicol, maluya naman ang epekto kan habagat, lauman na sana ang bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kanita asin posibilidad manggiraray ki mga pag-uran akong minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya man sagkod sa moderatong duros hali sa southwest yan, timog, sulnupan an mamamatayan niya to sa bilog na Kabikolan, asin an mga baybaying dagat o kadagatan kang Bicol region, magiging banayan man sa nasundo sa moderato an pagkukol. Pero ingat, manggiraray sa mga parasira na nagagamit kisaradit na bangka pagka nagkakaigwa po kit thunderstorm, lalong-lalo na digdi sa western section kan Bicol region dahil may posibilidad na bigla ang magkusog ang paros, asin maglangkaw an ukol o an alon. Ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius, asin pinakahalang tao posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. Mientras tanto BP, susarong bagyo sa luwas kan sa tuyang area of responsibility. So piglalauman man ini na malaog sa tuyang PAR, ngunya na aldaw, asin kasuba aguman na aga, ikakalkulutang ang distansya kan nasabing bagong bagyo na malaog sa tuyang area of responsibility nasa 170 kilometers east kang Central Luzon. Ini nasa tropical storm category, igwa na siyang maximum sustained winds na 75 km per hour asin gustiness na 90 km per hour. Ini padagos man na naghihiraw po pasiring digdi sa direksyon kang Sulnupan, norte Sulnupan sa rikas na 20 km per hora. Hababaon man ang tsansa kaini na magtama sa kadagaan kang sa tuyang nasyon, malaog lang digdi sa may kanto kan sa tuyang area of responsibility. Pero ang epekto kaini parehas man ni bagyong Francisco na mabutong o mapakusog man ini kang habagat na posibleng magdaramang giraray kipagkuran sa lagulang parte kang Luzon asin sa Visayas. So yan BPN sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOS de Legazpi, Jaime Bordales po sa liwat Marahay Naga. Salamat amigo, mabuhay ang Pag-asa. Welcome BP and mabalos. Alright, thank you so much mga tugang Jaime Bordales yan sa kamugtakan kang panahon. Ngunyan pong aldaw digdi po sa GB. Alright, bueno, 20 bago po magabot mga tugang ang alas 6 nin morning. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ibang kita sa kinamugtakan ni Joshua Bino. Joshua, good morning, go ahead. Yes, BP. Hello. Yeah, go ahead. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, sabi kan iba, apektado ang pag-eskwela kan mga estudyante dahil minsan sa pagtios. Pero ngunyan, iba na BP Henry ang rason. Naapektaran ang pag-eskwela kan mga estudyante dahil sa kawaran ng kuryente. Iemplo digdi sa Daraga Albay, pang duwang aldaw ngunyan na suspension kan face-to-face sa classes, pinoknan kan pitsa 23, asin ngunyan naman pitsa 25, suspendido ang face-to-face classes sa nagkapirang mga barangay digdi sa munisipyo kan Daraga dahil sa naka-schedule na pagkawara ni na kuryente ngunyan na aldaw kung saan susugduman sa ipinalawas tabi BP Henry na Executive Order Number 46 Series of 2026 ang face-to-face classes sa gabos na level
nagkapirang mga barangay sa munisipyo Candaraga, suspendido magpuon alas 8 anaga, sundo alas 5 ana hapon, inot kay ni pitsa 23, asin ngunya naman na aldaw pitsa 25, dahil nga ni na sa scheduled power interruption. Ang mga barangay na ini, iyo ang barangay Balidad, Piña Francia, Dilapas, Gapo, barangay Inarado, sabay man ang barangay Gabawan, Tabon-Tabon, Baskaran, barangay Talahid, barangay Burgos, barangay Namantaw, sabay man di Henry ang barangay Maupi, San Vicente Pequeño, Mabini, Linurunan, Kinawitan, barangay Alubo, barangay Canarom, barangay Sipi, Buda, barangay Anislag. Dahilan dahil kuryente, warang face-to-face classes, pero dahil ibig sabihin na wala talagang klase. Dahilan susog sa abiso, pwedeng mag-shift o mag-value muna sa alternative delivery mode o ibang forma nin pagklase tabi BP Henry. Mientras tanto, duman sa mga private schools, sa naunang bito naman ng mga barangay, kung halimbawa igwa, nasa diskresyon naman kan mga eskwelahan, kung mapautog man sindan nin siring na lockdown, sabi BP Henry. Kung kaya kaito, sabi ninda, pagtios ngaya ang hadlang sa pag-eskwela, tungon yan, bako na kawaaranin kuryente, ang sarong sa naka-apekto sa pagklase kan mga estudyante. Yan, BP ang dagdag na storya, Josh Pabino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Oras natin, mga togang 15 makalipas ang alas 5 nin morning. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman sa morning hirit. Tugang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Aram daw nindo mga tugang naan bawang. Ano nga ni Ronald ang Bicol kan English kam bawang? Garlic adi, garlic. Aram nindo daw mga tugang naan bawang. Saro yan sa importanteng Italian ingredient, mga Italian food. Saro databi yan sa importanteng ingrediente para sa apetito nin tao. Napag-araman ang bawang igakoy pigapon na alisin. Pareho tabi kan nakukuha mga tugang sa lada. Iyan sarong aktibong ingrediente kan bawang na minaprebentar sa atherosclerosis o coronary blockade. Uyog-uyogon mo yan. Lower cholesterol asin nakakabawas po nin blood clot formation. Kaya pala pwede ka na magparasap. Kundi di mo man kayang kaunon ang bawang nga nailawan. Hari ba kan pigapakalan ka dyan, ha? Stimulate the pituitary asin regulate blood sugar asin po nakakapreventar din cancer. Uy, magayo na bareta ini tungkol sa bawang. Adi, ulitong kang benepisyo kang bawang. Ang bawang databi, mga tugang nakakatabang para mapreventaran ang atherosclerosis asin coronary blockade. Yan baga na, ang mga ugat-ugat mo sa puso. Yan po na ugat mo sa puso. Yan. Nakapagpababa nin bad cholesterol asin po nakakabawas nin blood clot formation. Siring man nakaka-stimulate yan, mga tugang kang pigapon na pituitary gland. Nakaka-regulate man kay blood sugar asin nakaka-prevent po din cancer. Igoy yan kay antibacterial properties asin po pinagigamit inikan para sa minor infections. Yan ba kaya baga natud ba kita sa bulod na pag kinagat ka kung ano kikuskusan kibawang pati nga ni ba nakagat kikos ki ayam ani ba kikuskusan kibawang bako man po iyan dahil man ang scientific basis yan kung an pinakadabis pang nakagat kang ayam mo ikos hugasan mo mga tugang gamit ang sabon gamit ang sabon na may tubig yan ha
To balance out its databi, kinakaipuhan na magkaon mga tugang kita nin bawang o kaya kaipuhan na luto ng kimaray para makasabay sa tuyang lawan. Ang aram ko kaya ang bawang mga tugang kung habo ka maglaog sa klase, habo ka maglaog sa trabaho, bibugtak sa lubot, ang namatay ang kantawag, gari kay Kuro Kalintura. Excuse me, Noel. Pipi, Morning. matibay talaga ang bawang, ano? Ata na nga ni. Pero katuya baga sa Pilipino, dahil magkatatood kayan. Correct. Ako pa rin, di ko kaya, sa totoo lang, nakakaon ko lang ang bawang, uyang baga na, gustong ko sa mani. Kaya, yung baga, Pipi. So, tumagang crispy na bawang, gustong ko sa mani na isabay mo sa mani. Pero yan nahilaw, di ko kaya kaunon. Kaya baga, ikaw ang binugtak na alisin. Oho, Kasi sa Pilipino, dapat alisin talaga. Latasuntak ang salamatan. Ayun na sa imo. Alisin. Dakulong ba? Alisin talaga. Dakulong pala ng benepisyo kang garlic clove, adi. Meron yun Man ba? talaga, Pipi. Iyo nga ni. Kaya lang sa to yung Pilipino, sabi mo baga, Italian. Okay, adi ta Arab, adi kaya ang namin talaga sa to. Muna pati ang parang, di ko kaya. Italian, alian sa Italy. Pwede. Kaya baga may alisin kasi kita Pinoy. Noel, para pasaway pagka Man na Pipi, Paolo. latasuntak ka dyan. May marautang namatay ni Jimmy. Kundi, malibog na naman pa yun mo. Ano nga, neta, gusto ko, dahil man lago, bata si Jimmy niya may trangkaso. Oh. Tirangkaso si Jimmy, pagkatapos kan meeting mi kaso hapon. Pagka meeting mi, larat ang lawas si Jimmy. Tanggol pigari. Maray man po may halo sa tagari, mabos-bosat ang problema ko sa buhay, kan report niya. Okay, sige Migo. Ay nako. Yan po mga tugang ang dagdag kaaraman, may kinaraman po sa bawang. Unang i-research ko sa aga. Tabangin daw ako nila mag-research mga listeners. Kamu nang mga paraan tabang i-researchers ko, isin nito sa kuya. Messenger o kung sa Nata kita pag nagigiris ki sibuyas, napapahibi kita. Ano niyaon sa sibuyas? Ayan. Yan ang gusto kong malaman. Ano pa niyaon sa sibuyas? Paningit sa Morning Hirit. Yan po ang mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCTV. Yan, ha? Ang pagkaon, mga tugang nin bawang. Di ko kaya ugaring yan. Basta nagkaon ako kang bawang sa, uyang baga na mani. Nitong mani. Fried peanut. Yan, ha? Gusto ko na crispy ka yan. Pero pag date, ay nako. Pero ikaw kung kamidbid, ang gigibo niya, pipakuluan niya ang bawang. So pag nakinuluan na, siyempre yaon na sa tubig na pinakuluan niya, bibogtak niya sa refrigerator, pigiinom mo yan oral daw. Ayan, alright. Bueno. Dumang kita mga tugang sa kinamugtakan ni Jomar Bien, ng ngunya na pag-aga. Jomar, good morning, go ahead. Salamat, BP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Natimingan mo ng kadna. Ipigungit mo so tinapay na dinutot sa kape. Maray ka pa. Nagturo tinapay ka na. Tinapay. Masira mo pa lang talagang panligas pain. Iyo baga, sumatagas? Oo. Paboritong ko yan. Iyon ang ganso pagkapod mo sa... Matod kaya ako kaan sa bulod na biba ka lang nga may kang ina ko. Tapos didot-dot mi sa sukapi bagang aros, aramong aros. Dahil ko pa yan aram. Aros ang apod kaan sa mo. So rice coffee? Ha? Rice coffee? So rice coffee, ang apod sa mo yakan aros. Hindi sa tuya, tinutong. Tinutong ang apod. No. Sisa naghungit sa imo kan sisa naghungit sa imo kan ang tinapay. Ika naman, ma-intriga ka naman. Garo pa ko kang ninong. Manta. Magayon ang baga na may kabay kataning ka hungiton ka. Ang feeling ko pag akong piguhungit, magayon ang pamati ko. Alangan man na iba ko si Mrs. sa luwas sa trabaho. Ngayon nagda-drive ka.
habang nag-drive ka, hungiton ka, magayon ang feeling ko kaan. Siram sa nano. Ano pa? Tapos pag medyo may Iya. kasalang ka baga sa iya, suhungit, ililaw kimare sa ngimot mo. Alang abusa iya. Ay, dit, tadi ata ubuson mo, ibukamon ngimot mo. May naaling ako kan na video. So, bagong kasalon baga na hungitan ki cake. Pero na hungit kidakol-dakol kang babae so lalaki. Pinalos, talagang sinungsungan ki cake so pando. Nagpile tulos baga kidiborsyo. Apa nagkamulagan doon sa lupa. Maring nga sungit, is the ventinidor. Di, BP Henry, Aha, go. Sa Ontiveros na i-review Aha. ang Juvenile Justice and Welfare Act matapos na mangyari itong sa Tacloban City na nagkaigwanin pambabadil sa dumang minor de edad, duman sa mga estudyante na kinagdanin 4 na persona. Ini ang ipinahayag ni Senador Ontiveros sa pagkikipag-uron sa kan DCGB News Kasodba. Kan magpasyar siya digdi sa siyudad kan Tabaco, tanganin na panginutan o mag-ibisita. Ating speaker sa pag inakurar kan Adult Day Center sa rong sentro digdi sa siyudad kan Tabaco na nabilog sa inisyatibo ni Kongresista Crisel Agman asin ni Senador Ontiveros na may katuyungan na may lugar na madulmanan ang mga senior citizen sa maghapon na dahil silang maginibo asin na makapagtaon ng serbisyo sa mga may edad na sa mga aktibidad asin di ba pang mga well-being na activities. Sa pagkikipag-ulay kan DCGB News, nahapot kan DCGB News sa Ontiveros kung dapat na ba na baguhon itong Welfare Act o Justice and Welfare Act. Sabi niya, pabor akong i-review yan kasi dapat maaraman na kung may mga provisiones na kaipo na pakusugun o may dapat na baguhon. Pero ang bagay na yan, iyon na nakatalaan pang posibleng mangyari, haloy-haloy pang panahon. Pero sa July 1, BP Henry, nakatalaan na magkaigwan ng investigasyon ang Senado, particularmente ang Senate Committee on Women, Children, Family Relations, and Gender Equality. May koneksyon duman sa nangyari sa Rosel National College sa Tacloban City. Sinabi ni Ontiveros na sa gigibo nindang investigasyon, partikular na sa indang tutukan ang manungod sa pagkaka-involve sa mga violenting online games kan mga kakian, asin kung ano man ang gadang epekto kaini sa mga aki. Nagluluwas kaya sa mga initial na investigasyon na duwang klase ng violenting online games ang kinaimbultungan kay itong mga suspetsadong mga aki na posibleng iyon ang nakapag-inganyar sa mga ini na makagibunin mga violenting pangyayari aron kan ginibunin ng pambabadil duman sa eskwelahan. Sinabi ni Ontiveros na i-examinon talaga ninda ang posibleng role sa itong mga online gaming applications. Kaya ba ito bagang so core box na iyon sabing pikakawat kan sa mga aking ito tangani na aramon kung iko talaga ininin epektong maraot sa mga kakiyan. Yung BP Henry ang mga informasyon, Jomar Pian, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Yan tabi ha. Ako nga nito, takahurunong ko si Congressman Garbinta. Ako nahiling na statement na ilinuwas niya. Mga tugang na mangangapudan siya, may plano siyang adalan, mga tugang ang juvenile justice law. Bilang saro sa mga sponsor, author, mga tugang kan sinabi ng batas kan mga nakaaging aldaw. Alright? Kaya yan ang kwanon ta ha. Taod-taod mga tugang ilingon ta, tabi ta, oral do ta, tara mo, nagluluwasan mga aruga na istorya ngunyan ta. May nangyari
mga tugang sa Tacloban, pero mas maray na tabi na baka yan ang sinyal, ano? Baka yan tabi ang sinyal para ma-revisit niya to, mga tugang, ang sinabi ng batas. Magbabalik ang hapot. Anong programa ni Ronald? Alright, sige. Ngunyan tabing aga, masunod na DCGB News Express. Makalipas lang kan mga patas-tas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ngunyan na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division ang sa indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad.
Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa Gabay sa Marhay na Paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Himpapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Atop Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras Pilipinas, alas 6:04 nin aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, mga minor de edad na imbelto sa bayolenteng krimen, pwedeng manimbag asin makulong pag-abot sa legal aid sigon sa kay PRO5 spokesperson Police Lieutenant Colonel Malo Calobakib. Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. pabor na ibaba sa 13, sagod 14 anyos ang minimum age kan criminal liability. Sa ibang nasyon, kaya sa lado nasyonal, insidente nin pambabadil, asin pananaksak sa laog ka nagkaprang eskwelahan sa nasyon, pipa-investigaran kan Kamara de Representantes. Mas dakulang parte kan buwis sa 2027, mapapaduman sa mga LGU sigon sa Malacanang. Sa ibang nasyon, pahayag ni US President Donald Trump na nagtugot ang Iran sa nuclear inspection nin Infinite. Kinuntistar kan Iran sa pagkasabing dahil nagkaigwanin siring na konsesyon. Business News, LPG, retail price posibleng bumaba. Health News, cellphone overused posibleng magdara in carpal tunnel syndrome. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal dahil po ligtas ang mga minor de edad nembelto sa mga krimen takong pwede sindang manimbag asin makulong oras na mabot sa legal aids. Inang piglilinaw o paglilinaw ni Police Regional Office 5 spokesperson Police Lieutenant Colonel Malo Calobakib sa entrevista kan DCGB News. Kasunod kan mga diskusyon na daing criminal liability ang mga minor de edad. Sigun kay Calobakib, susog sa existidong lay, ang mga minor de edad na imbelto sa krimen nasa erarom ngo nasa intervention asin counseling sa Department of Social Welfare and Development. Alagad pagtungkol
hinungtong ninda sa edad na 18 anyos, pwede nindang atubangon ang kasong isinangat kontra sa inda. Mientras tanto, ipinaliwadag ni Kalubakib na kaibahan sa mga dahilan kan karahasan kan mga kaakian ngunyan posibleng may koneksyon sa sobrang paggamit nin social media asin pagkahumaling sa online games. Tinawan nindoon niya na dakulang papel kan mga magurang sa pagiya asin pagdisiplina sa indang aki ang dahilan sa harong nagpupuon ang tamang pundasyon kan mga kaakian. Katakod kay ni pinagiromdom ni Kalubakib ang mga magurang na day pagkonsentihon ang anuman na salang gibo kan sa indang aki kundi tulos ining itama tanganing malikayan ang grabing problema o daay pigilao man na insidente nin karahasan. Ang foundation talaga kang attitude and behavior kan sarong aki isa magurang man po giraray. Ano ang pagpapadakula mo, ano ang pagtuturo mo, baga nahihiling mo ng sala, dapat tinatama tulo. Dahil pag-tolerate ang mga salanggibo ka mga aki. Ang tingog ni Police Regional Office 5 spokesperson Police Lieutenant Colonel Malo Kalubakib sa entrevista kang DCGB News. Mientras tanto, mga tugang pabor si Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na ibaba sa 13 sagkod 14 anyos ang minimum age of criminal liability hali sa 15 anyos. Sa entrevista kan DCGB News kay Congressman Garbin, sayang sinabi na 20 taon na ang nakalis kan maipasar ang Republic Act 9344 ang Juvenile Justice and Welfare Act sa ngunyan na 2026. Nahiling kung ano ka-advance ang teknolohiya lalo na sa naging expose ang mga kakian. Paliwanag ni Garbin na malinaw sa ley na 14 anyos totally exempted sa paninimbagan sa ley, mantang ang maedad na 15 alagad mas hababa sa 18 anyos pwedeng manimbag kung mapapatunayan na may discernment o nasabutan ang ginibo. Sa presenteng ley, mahalat ang aktual na penalidad susog sa Kodigo Penal. Pag-abot kan 18 anyos, depende sa assessment kan sinda nagbago sa pagrehabilitar kung day nagbago kung day nagbabago ipapataw ang full criminal liability. Alaga dahil sa mitigating circumstances na mapapababa kay ni ang sentensya dahil sa minor de edad. Sinabi kan opisyal na ang mga minor na embwelto sa bayolensya pwedeng ibugtak sa bahay pag-asa o rehabilitation center for youth para magkanigong intervention as in diversion program susugman sa DSWD. Even the President, ang satuyang Presidente, agree that it should be lower now, including our law enforcement agencies. So, ini man ang satuyang pangapudan sa satuyang Kongreso. But syempre, we will rely on the study of the experts. Kung may mga pag-aadal man sinuwayon sa presenting panahon, pero siling ko tabat, I think the criminal responsibility, especially if they acted with discernment, dapat ini ma-attach na ini sa edad exempt sinda sa totally exempt from criminal. Sa 14 or 13 tabi. Congressman Garbin sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, piginganyar kan Diocese kan Legazpi ang mga paratubod na magsulog din puti o puting glaso sa maabot na Domingo, Hunyo 28, 2026 bilang pamibi para sa pagbabago asin paglaom kang nasyon sa tao kang problemang pigatubang. Sa sarong apela, pastoral na ipinaluwas ka sudma, sinabi ni Obispo Joel Bailo na ang paggamit din puting gubing asin laso nagrepresentar kan pangapunan kan mga tao para sa katotohanan, justice sa nasyonal na pagbabago. Ang pamilya, eskwelahan, opisina, negosyo, institusyon asin parokya, pwede man na magbugtad din puting laso bilang tanda na may mga tunay na pagbabago na nagpuon sa lambang saro. Tingin kanyar kan obispo ang gabos na makisumaro para sa katotohanan. Sikwalon ang misinformation, labanan ang lambang kalhasin in korupsyon, asin gamiton ang maingat na paghusga sa gabos na pigtataram, pigihiras asin pigigibo. Anapila kan obispo bilang pakikisumaro sa Catholic Bishops Conference of the Philippines na nangangapudan in suporta para sa White Ribbon Movement bilang faith-based asin non-partisan expression kan pangadji para sa nasyon. Report, hali po dyan mga tugang sa luwas kasabay ang istorya ni Angel Mostata. Guarantee letter sa giraray na pig-akseptar sa 39 na butika sa Bicol Region para sa pambakalin bulong sigon sa DSWD. Report, uya po ang detalye.
39 mga piling branches kan Mercury Drug asin Generica Drug Store sa Bicol Region ang sagrari na nag-aakseptar nin guarantee letter hali sa Department of Social Welfare and Development Bicol sa paararom kana Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Ini ang kasunod ka nagpapadagos man na pag-issue nin guarantee letters kan ahensya para sa medical assistance aram kana AICS program pun pa kan Hunyo 22. Ang guarantee letter ay nagsirbing dokumentong garantiya kan ahensya sa pagbabayad nin mga gastuson sa bulong asin iba pang serbisyo medikal sa mga accredited na parmasya digdi sa Bicol Region. Dagdag na balita, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang Karen Ala may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Mga job order ngunyan sa mga provincial hospital kan Albayan mahigot na babantayan ni Gobernador Noel Rosal katakod kan nagrarani naman na renewal kan mga appointment kay ni sa trabaho. Sigun sa Gobernador, mas mahigot na re-repason kay ni sa maabot na Hulyo ang estado asin pagtararabaho kan mga job order sa mga ospital na pagsadili kan probinsya. Tanganing masiguron ang pagbaralik kay ni sa trabaho. Talagang karapat dapat base sa kung ano ang mga pag-uugali kay ni sa mga pinagsisirbihan na ospital. Ipigduon kan gobernador na papasada niya inot ang renewal kan mga nurse. Tangani na para sa maging epesyente ang pagtararabaho kay ni may mga maraining pag-ugali sa mga pasyente. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, Al Armario may dagdag man na report hali dyan sa luwas. Willing Maray ang Malinaw Rehab Center na ma-educate ang mga estudyante maging sa mga barangay sa kampanya kontra droga. Ang mensahe tugon ni Dr. Fulber Diliego, pamayo kan Malinaw Rehab Center, kana makipag-meeting siya sa mga kapitan kan Legazpi City. Sa record kan Malinaw Rehab Center, kan PNP, dakol sa Legazpi ang mga biktima ng droga. Nakaipuan talaga ang seryosong kampanya pagpapasabot sa publiko sa negatibong efekto kani lalo na sa mga estudyante na may klase na naman na may mga karamal-dumal na nangyayari siring ka sa Tacloban. Kaya na pa panahon na pangkusugon pa ang kampanya lalo na sa anti-drugs campaign. Kulang sana ang aktibong koordinasyon ngunyan mga eskwelahan asin ang barangay dahil dakol unwilling siring kan na Malinaw Rehab Center si Dr. Iliego na willing makipagkatabangan para sa education campaign. Al Armario, DCGB. Sari-sari store sa Daraga Albay, linaog nin mahabas. Joshua Bino, idetalye mo. Nagtupuon na naman ang mga mahbas, may mga raot na intensyon, naglalaog sa bako balenda pagrugaring para makuha nin kung ano ang pwede nindang makuha ang mga gamit. Emplo, digdi sa munisipyo kan Daraga Albay, tarong robbery incident ang nairehistro kan mga kapulisan sa Purok 7 GK Village, Pinitayan Relocation Site, duman sa Barangay Anislag, munisipyo kan Daraga Albay. Ang biktima, iyo si certainly na 30 anyos na paratokto asin residente kanao ng dito ng lugar asin tulong suspetsado dahil pananigdigan ng mga kalalakihan ang luminaog sa iyang sari-sari store. Nangyari ini kantig sa 22 tika Karkulo bandang mga alas 2 ang maagahon. Susog sa naratibo kan Daraga Municipal Police Station alas 7:55 kanao ng bita ng PETA kan makaresinda ni na impormasyon sa paagi kan 911 sa alegado panahabas na nangyari sa naon ng bita ng lugar. Dara kaini tulos man na nagpasiring sa area ang mga personahes kan Daraga PNP, partikular na ang investigation as in intelligence division kan tindang Hipatora. Pagabot sa lugar, nagkondosir ni na ocular inspection as in investigation kung sa initial na resulta kaini base sa CCTV footage tulong mga kalalakihan ang luminaog sa sari-sari store kan biktima
din strong car na padlock kay ni asin ang roll-up door gamit ang kabra. Pero sa mga suspect o sa kan makalaog ini sa naunang bito ng suspect kan makalaog ini sa naunang bito ng sari-sari store ang mga suspektado tuminabag din sarong Asus laptop kantidad 25,000 pesos, sarong iPhone 11 na nagkakantidad 30,000 pesos, cash karta na nagkakantidad man 10,000 pesos, duwang sako ning manlain-lain na mga grocery items na nagkakantidad man in poco mas o menos 10,000 pesos. Katapos kay ni lumiwas sa sari-sari store asin dinilag na sa harama na direksyon. Kung kaya sa ngunyan, padagos ang pinagkukondusir na investigasyon, backtracking kan mga CCTV para mabisto ang naunang bita ng mga dynamic bid ng mga suspektado. Kung kaya sa pagi kay ni, patanig sa publiko na talagang nagluluwasan naman ngunyan ang mga may nararaot na intensyon asin nasampulan nga ni na ining sarong tindahan dyan sa relocation site sa barangay Alistad. Dagdag na bareta, Josh Mabino, PCTV. Oras Pilipinas, 16 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga. Mientras tanto, iba pa niya tong mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal, iba pang lugar sa First District, posibleng magkaigwanin Adult Day Center, Arog Can Tabaco City. Report, hali po kay Jomar Biel. Posibleng magkagwaman ng kaparehong Adult Day Center ang iba pang mga munisipyo digdi sa Primer Distrito kan Albay aron kan inauguraran katurma sa siyudad kan Tabaco. Ini ang pinahayag sa DCGB News ni Kongresista Crisel Agman matapos na kan inauguration na naging bisita man si Senador Risa Hontiveros na iyon naging katabang ng kongresista para mabilog ang naunampitan na sentro. Sinabi ni Lacman na naugmang maray si Senador Hontiveros kang resulta kan esfuerzo nindang duwa matapos na mahilingan mga pasilidad sa laog kang sentro. Asin nanuga na matao pa siya o magmatabang pa siya para magkaigwaman ninarog kay ning pasilidad ang iba pang lugar dito sa Primer Distrito. Ang Adult Day Center iyon binilog sa katuyuan na ang mga senior citizen igwang lugar na pwedeng pagdumanan sa pagkaldaw, magkaigwa sila ng mga produktibong activity asin na igwaman nin serbisyong hali sa mga medical personnel aron kan pagkakaigwa nin clinic asin na physical therapy room. Nasa batas po ito na magtayo tayo ng center para sa ating senior citizens. Nagkaroon lang ng pagkakataon na hingi natin ng proyektong to kay Senator Risa, and dahil po tuwang-tuwa siya mukhang madadagdagan pa na mabibigyan yung ibang mga LGUs dito sa Albay, particularly sa First District. Si Kongresista Crisel Agman sa iya pang idinagdag na sa iyang ipigapanuga na bago matapusan sa iyang termino, may hinguha niya o hinguha niya sa tabang ni Senador Hontiveros na ang ibang lugar dito sa First District Albay magkaigwa naman kay arog kay ning pasilidad. Yan ang report ng DCGB. Oras Pilipinas, 20 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Ang GB News Express masunod. Makalipas lang kan mga patalatan. GB News Express. GB News Express. Good vibes mga kapamilya! Live on air kasama natin si Tita Susan. Tita, totoo bang connected ang high blood sa paningin? Nako, DJ, totoo yan. Kapag tumataas ang blood pressure ko, sumasabay din ang panlalabo ng mata. Kaya ang ginawa ko, nagdagdag ako ng iBerry sa daily routine ko. So ang iBerry nakatulong sa'yo, Tita? Sobra! Ramdam kong may support ang mata ko. Mas naging kalmado ako at mas malinaw ang paningin. Sa iBerry, may peace of mind ako na inaasikaso ko ang mata at kalusugan ko. Ayos! So sa mga nakikinig, hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon
nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, Farmers Loan, Barangay Loan, Salary Loan, as in business loan para sa mga micro, small, and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your hands. New Star Online. Have fun. Take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, mga tugang 6:25, handa pong magdugang ninpondo ang Department of Education
ang Malacanang o sa Department of Education ang Malacanang para masiguro ang proteksyon sa kaligtasan kan mga estudyante. Reaksyon ini ni kan Malacanang kasunod kan pangyaring nakagirabong insidente nin pambabadil sa laog kan sarong eskwelahan sa Tacloban City kan minaging Lunes. Ang dagdag pa ang pundo gagamiton para gastoson sa pagkuhanin mga well-trained na mga security guard na deploy sa mga pampublikong eskwelahan tanganing magbantay sa katanusan asing kaligtasan kan mga estudyante. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na kung talagang kinakaipan dugangan ang pundo kan DepEd, sinabi kan official na importante ang kaligtasan kan mga estudyante kung kaya bukas ang Malacanang in kaso kaipan ining gibuhon. Inot nang pinag-rekomendar kan Philippine National Police o PNP na kaipan na i-review ang existidong security protocol sa mga pampublikong eskwelahan dahil nahiling na may pagkukulang sa ipinapautob na security protocols kaya kaipuhan na mapakusog ini. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa Lado National, pipa-investigaran ni House Committee on Public Order and Safety Chairman as in Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano sa magkanigong komite sa Kamara de Representantes ang insidente nin pambadil sa San Jose National High School sa Tacloban City as in magkasipara na insidente nin pananaksak sa laog kan duwang eskwelahan sa Cavite. Nagkabalaman sa isinumita na House Resolution 1146 ni Valeriano na target kan gigibuhon na investigasyon kan Kamara. Aman na madeterminaran kung ano ang pagkukulang kan eskwelahan, lokal na gobyerno asin ahensya kan gobyerno kaya nangyari ang bayolensya sa laog kan eskwelahan. Sangon yan kay puhan sa mga nahihiling na pagkukulang o kaibahan sa mga nahihiling na pagkukulang ni Valeriano yung kawaranin full-time security personnel sa mga eskwelahan. Raraot na kudal na madaling sakatunin ulaogon. Kawaranin kakayahan kan mga paratugdo asin guidance counselors na mariparo ang sinyales asin makadudang hiro-hiro. Sigon kay Valeriano, kamautan kan pagdangog na makabilog din propestong lay na mapakusog ang seguridad sa mga eskwelahan. Magtaon din epektibong guidance services, mental health program asin lakdang na maulang ang bayolensya sa estudyante asin para tukdo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa Lado National. Makakareceive po nin mas dakulang fondo ang lokal na gobyerno gikan sa National Tax Collections sa 2027. Sigon kay Executive Secretary Ralph Recto, nakatalaan na mabot sa 1.19 trilyon ang National Tax Allotment o NTA na ididistribuer sa mga LGU. Mas halangkaw ini sa 129.32 bilyon kumpara sa presenteng alokasyon. Nasabutan man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang dating lokal na opisyal ang pangaipukan komunidad kay importanteng masiguro na may supisyenteng pondo ang mga LGU. Masirbing dagdag suporta ang pondo para sa mga probinsya, syudad, munisipalidad asin barangay sa bilog na nasyon kaibahan ang mga nasa hararayong mga lugar. Saruman ini sa pinakadakulang fondo na isasabay sa purpestong 2027 national budget asin pigilauman na maunambitan sa nagraning State of the Nation Address o SONA kam presidente. Siniguro man ni Recto na unsharing kan fondo susog sa itinalaan na lay asin nakabase sa factor arog kan populasyon asin hiwas na sakop kan lambang LGU. Barenta sa luwas kan Pilipinas, makalipas mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, Ground Floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo,
aasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:32 nin pagkaaga. Ipinahayag po ni US President Donald Trump na nagtugot ang Iran sa pag-inspeksyon kan sendang nuclear facilities nin infinite o daing kahangganan. Arog alagad tulos ining pinahimutikan asin kinontistar kang Iran. Inutang sinabi ni Trump sa sayang online account na totalmenting nag-uyon ang Iran sa nuclear inspection sa futuro. Sinabi niya na ang $billion na frozen assets kan Iran na papalibrehon kan US iyon gagamiton sana para sa pambakalin pagkaon asin medical supply gikan sa US sa mga US company. Pero diretsahan na pinahimutikan kang Iran ang klamar ni Trump. Sinabi kan opisyal kang Iran na dainin dapig pupunan ang formal na paghururon may kinaraman sa indang nuclear program. Sa ginibong pagdiripon sa Switzerland, sinabi ni Ali Bahraini, ang embahador kang Iran sa UN sa Geneva, na ang Iran ang magdidesisyon kung paano ninda gagastuson ang sa indang sadiring fundo suhay sa pigsasabi ni Trump. Negosyo time mga tugang sa DCGB Radyo. Ngunyan pong aldaw na ini. Good news daw para po sa mga LPG consumers. Mga tugang, sinabi po ni Regasco President Arnold T. na ang contract price kan cooking gas buminaba nin $200 per metric ton dahil sa pagkulpa sa tensyon sa Medio Oriente. Kapariho ini nin bawas presyo kang LPG na maabot sa 12 pesos kada kilo o 132 pesos kada 11 kilogram na tangke kung magiging sustenido ang pagbaba sa Hunyo 30, 2026. Sinabi ni T na posibleng i-anunsyo kan mga manufacturers ang rollback bago mag-Hulyo 1, 2026. Digdi sa Pilipinas, ang LPG price adjustments piga-anunsyo sa rong bes kada bulan o sa primera dia kan kada bulan. Health News. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bill. Nagpatanid ang mga eksperto sa mga addict sa cellphone na daing ginibo kundi mag-text na puro pundo na ini dahil may maraot detector sa salud. Sigun sa mga health experts, ang sobra-sobrang paggamit ng cellphone pwedeng magdaranin carpal tunnel syndrome. Base sa pag-aadal, ang carpal tunnel syndrome sarong helang na nin sobrang paggamit ng kamot, harog ka sobrang pagdut-dut ng cellphone asin mailig mag-type. Sinabi ka mga eksperto na kausa o daylan kan pagkamanid, iyuan pagkaipit nin sarong ugat o ang median nerve na sa laog kan sa tuyang wrist o pulso. Ang sa tuyang mga gurumoy, igwa ni mga tendons o litid na minatagas pag pinagamit sa tuyang mga kamot. Asin kapag nasubrahan ang paggamit ng kamot, na minaog ang mga litid na ini,
na pwedeng maipit ang median nerve na dahilan digdi na mamanhid ang palad. Pagirumdum ka mga doktor na daitulos na didetect ang carpal syndrome, kung kaya dapat may consult sa tulos o surgeon kung namamanhid ang kamot na garong daing pagmati pun sa tangan sagkod sa pangapat na guramoy asin ang luya. Abiso ka mga eksperto para makaiwas sa ilang nini. Iyon ipaingalo ang kamot, bawasan ang sobrang paggamit asin pagpwersa sa kamot, i-exercise ang kamot asin uminom ng vitamin B complex. From Newsbase, Mardila, Dainiba. Oras Pilipinas, mga tugang 6:37 na. Pag-asa sa report sa kabugtakan kang panahon. Kasabay si Jaime Bordales. Marahay na aga sa mga paraan tabay para sa satuyang weather forecast asin update taligdi kay Bagyong Francisco. So kasubagong aga nga ni ang sentro ni Bagyong Francisco big kakalkulutang nasa distansyang 415 kilometros norte sirangan yan kan Itbayat, Batanes. Nagluya na sa sarong severe tropical storm so typhoon category ini kasubanggi asin ngunyan iguana sa ng maximum sustained winds minaabot sa 100 km per hour. Asin so gasnes man o so pagbugsok ang paros, minaabot na sana sa 125 km per hour. Ini padagos na naghihiro po pasiring digdi sa direksyon kang norte sirangan sa likas na 15 km per hora. So nag-recurve na ini. Asin kung dai mabagoan presenting paghiro asin direksyon kay ini, posibleng sa masunod na 12 oras na sa 575 kilometers kang northeast Itbayat, Batanes ang sentro ka ini asin sa masunod na 24 oras maluwas na ini ka na Philippine Area of Responsibility o PAR. Sa igwa manggiraray na kabanderang tropical cyclone wind signal number 1 tuman sa Islacan, Batanes. Dahil nga ni kaining Bagyong Francisco padagos manggiraray na pigpapakusog an habagat na madaraki mga pag-uran sa dakulang partekan sa tuyang nasyon. So digdi sa Kabicol, maluya naman ang epekto kan habagat, lauman na sana ang bahagyang mapanganoron sagkod sa mapanganoron na kangitan asin posibilidad manggiraray ki mga pag-oran akong minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya man sagkod sa moderatong duros hali sa southwest yan, timog sulnupan an mamamatayan niya to sa bilog na Kabicolan asin an mga baybaying dagat o kadagatan kang Bicol region magiging banayan man sa nasundo sa moderato an pagkukol. Pero ingat, manggiraray sa mga parasira na nagagamit kisaradit na bangka pagka nagkakaigwa po kit thunderstorm, lalong-lalo na digdi sa western section kan Bicol region dahil may posibilidad na bigla ang magkusog ang paros asin maglangkaw an ukol o an alon. Ang sa tuyang temperatura sa bilog na maghapon, pinakahababa na sa 25 degrees Celsius asin pinakahalang tao posibleng umabot sundong 33 degrees Celsius. Mientras ang piso sa rong bagyo sa luwas kan sa tuyang area of responsibility. So piglalauman man ini na malaog sa satuyang par unya na aldaw asin kasubago man na aga igkakalkulutang ang distansya kan nasabing bagong bagyo na malaog sa satuyang area of responsibility nasa 170 kilometers east kang Central Luzon. Ini nasa tropical storm category, igwa na siyang maximum sustained winds na 75 km per hour asin gustiness na 90 km per hour. Ini padagos man na naghihiro po pasiring digdi sa direksyon kang Sulnupan, norte Sulnupan sa rikas na 20 km per hora. Pababaon man ang tsansa kay ini na magtama sa kadagaan kang sa tuyang nasyon, malaog lang digdi sa may kanto kan sa tuyang area of responsibility. Pero ang epekto kay ini parehas man ni Bagyong Francisco na mabutong o mapakusog man ini kang habagat na posibleng magdaramang giraray kipagpuran sa lagulang parte kang Luzon asin sa Visayas. So yan sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po digdi sa Pag-asa DOS de Legazpi. Jaime Bordales po sa Liwat Maraylaga. Salamat Jaime Bordales sa report sa kamugtakan kang panahon. Mga tugang nga nagsurat kan bareta na sa tuyang binasa pinanginutan niya ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, Shara May Leron, Siring man
Ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa luwa. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Halina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may Liver Aid Pro. Liver Aid Pro. Kaya po mga liver lovers, ito po ang inyong pwedeng gamitin. Liver Aid Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus. Multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12 at ang Liver Aid Pro
ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage natay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liberate Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liberate Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liberate Pro. Para sa malusog na tay, mag-liver up na. Ang Liberate Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Bueno. Ini po ang Baretang Kulalapnit. Baretang Kulalapnit. Paro na tabing empleyado, makulog ang bot sa iyang kapa-empleyado. Nailing mo na ini. Joshua, come in, Joshua. Good morning. Good morning, Joshua. Come in, Joshua. Joshua. Ano nangyari sa lalaki? Suminay naman daw. Suminay naman daw na lalaki ini. Joshua. Joshua. Ay, tapos. Come in, Joshua. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw. Si Isay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Come in, Joshua. Oha. Good morning. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Okay. Sisay daw ini. Na. Hello? Hi. Nagpapasok ako. Hi. Hello. Okay. Ngunya. Sisay daw ini. Na. Pero empleyado ng munisipyo. Makulogon ngunya kamuot niya. Na. Sa sarokman na empleyada. Paghuna kaya kay ni. Na. Pagkakalausan sinda. Tapos. Ito pala si girl. Napaduman sa iba. Aral man talaga ng buhay, Joshua. Di ba? Parang mahal mo siya pero hindi ka niya mahal. Correct. Paminsan, mahal ka niya, hindi mo rin siya mahal. Mahirap pag mahal mo pero walang mahal pabalik. Mahal mo siya pero hindi ka niya talaga binalikan na mamahalin ka niya. Correct. Kaya sana hindi tayo nagtatagpo. Sana ay nalayo. Oh no! Mo. Ganun man talaga ang buhay. Paminsan feeling mo kayo na, hindi pa naman pala. Assuming lang pala. Assuming lang pala na parang pakiramdam mo kayo na. Tapos, yun pala, hindi naman pala totoo yung pinapakita niya. Huwad na pag-ibig. Ang tawag diyan ay huwad na pag-ibig. Pero may mga ganun talaga na parang tingin mo sa kanya, parang tayo na. Pero pag tinanong mo, ay, bakit ka nagtanong ng gano'n na tayo ba? Ang sakit. Nagmangno ka man, naghibi ka na sana. Bako man palang ka mong pag una mo yun na. Dipisil. Kaya ako, Joshua, konsultero ako. Joshua? Never akong nag-assume. Tama yan. Never ako pag-askan soltero ako. Never akong nag-assume. Hindi totoo yan. Latoson ta kang sarok ka man yan ha. Basta, sa bagay, ang experience ako sa pag-ilusyon, sarok man sana. Correct. Kay Mrs. man sana ako nagseryoso na ilusyon. Kaya ang experience ako dyan sa pagkamot, maluya.
Baka ka? Ano ko lang experience dyan? Kumusta? Ano experience mo, limbawa? Baka sinda. Garo si Ronald gayon. Baka sila. Nagdirigara na. Ano nangyari dyan? May istorya. Ang istorya, ini pala na si empleyado. May agom, pamilyado. Okay. Sa sobrang kagatulan sa buhay, Kaya man pala. inayaan sa pamilya tayo pinagpalit para kay Nali mo empleyada. ng gibo-gibo mo. Ay, nako. Ano ba yan? Ay, sus. Pero, si empleyado, si empleyada, May agum ka na. Magparadinurat ka pa. Sagom sana. Diba? correct. May gawa ka ng agum. Nagpapara. So ka pa konsay. Nagparadinurat ka pa. Problema mo yan. Piling mo. Garo ka muna pala. Bako man pala. Ipigtutukan mo pa. At ayun na nga ni. Gigibo no muna ang gabos. Bako man palang ka mo. Tapos yung bagong kaki. Hindi tayo. Bakit? Ay, asawa kay. Saka bako na. Di magpara problema. Pag may agom sa may agom na sana. Yo. Tama. Kung ano mga kung may syuta ka, pwede pa. Ta syuta pa mas. Pero pag agom na, di ka na magpapara. Dinurat. Aha. Di ba? Pagka-reducean mga tango mo, Noy. Budan mga ulokon mo, Noy. Dahil, Dayman, Dayman. Okay, ngunyan. Pinayaan sa pamilya, tayo pinagtukal, duman tayo empleyada. Pero ining duwa dito, Henry, talagang nagkasaruan man. Nagkasarong bubong. Okay. Haloy man na pinanindugan an sa indang kataksilan. Kundi ang problema, sa kinahaloy-haloyan, DP Henry, karupalan ang sasaparon ni Sir. Suwad na pag-ibig ang namamati palan, girl. Masaklap man, ano? Fast forward, ngunyan, si girl, may pamilya na sa iba. Okay. Kaya si Sir, makahirak mo niyan. Kumusta ngayon sa pagmatik na bayaan, tapos ipagtukal man sa iba? Ano ba yan? Anong lesson dyan, saling mo? Difícil ang Pag may karma. agum ka na, day ka na. Dahil mo pagbayaan, pag ika naman so binayaan, solo ka ng plus. Oo, buda, pag pinakasalan mo yan, dapat siya na sana din ng iba. Yo. Opo. Okay? Opo. Tandaan mo, ang tagurang ako sa imo. Ay, siyempre. Kung day pa man ka mo kasal, pero pwede pa man. Pero, mag-ingat ka. Pwede sa iba. Taba ka malagpitaw ka. Di ako isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal, iniwan mo akong may luhaan. Baliw na pag-ibig. Ano ba ito? Iyan na. Okay. Okay, Gusto man ko po. so kanta na kahit gaano kalaki ang pagmamahal mo. Ito ang gusto ko eh. Okay. Oha. Pinasiguro? Joshua, goodbye. Salamat, Joshua. Hello. Barretang Good morning, ma'am. Good morning, sir. Sir, Po. naka-order po ito. Naka-order po. Order po, madam. Ano po? Naka-order ka po? Nata po ito? Pwede po, Tonki, ano mo, wag nang i-order. On the air. Off the air. Off the air po. Ano po yun, ma'am? I-remind po sana kasi, sir, kasala ng budget tomorrow, di ba? Aya, opo, ma'am. Tama. Naka-order po ito, sir. Day, ako man lang ano, day ka man po nadadangog.
Okay. Meron kasi ikakasal dyan na kapit lang po yan. Oh! Inform mo po si Mayor, ang pangalan po, Ah? Ah, okay. Tapos? Okay. Nako. Ah, paano kaya nakalusot yan? Di ba may kwan yan? Ah, okay. Sige po. I-try ko pong sabihan ha. Opo. Ano po ang pangalan, madam? I see. Okay. Aha. Iya. Sige po, sasabihin ko lang pero hindi ko po sure kung anong mangyari diyan ha. Sasabihin ko lang po sa kanila ha. Okay, sige po. Bye-bye. May reklamo, Ronald. May reklamo. Paano kaya yon? Ang reklamo tungkol sa mag-asawa na mag-aasawang muli. Hindi ko alam kung... Ay, nako. O bueno, alas 7 na po. O mamaya na lang ha, mga tugang, alas 7 na kaya. Tod na lang, iba pa niya itong mga istorya. Digdi po, mga tugang sa mga sa satuyang baretang mainit, mga tugang, digdi po sa inyong programang Morning Hirit.